Nangalamabhela asicoco sinoke insundwa nangamakrokozela njengelifu lemvula. Ngosala koniwa osonana into ezingonimntu ziqhwanyaza ngemali. Xa bembiza kaloku bathi libhele lesabatha. Uxalaba libanzi usonini nanini. Namhlanje sisancokola kwangalamathongo. Umehluko ke namhlanje, we just took a short left. Ukhe siphume nje ecaleni kancinci kodwa saphinde sibuyele. Yi-off ramp nje lena apho sifuna ukhe senze le rundown. Into eninzi ke lesizayithetha into ekhona lapha koFacebook. Sesisenzela wena mhlawumbi othi zange ukwazi ukugilana nento enje. Iyakunceda nawe senza isichazi-magama ukwenzela umuntu ayazi ukuba into ethile ithetha into ethile, into ethile ithetha into ethile. Ngoko yazi kwabo abantu esibephenduphendula kwezi ndawo kuhlalutywa kuzo amathongo. Sithi ke wena mntu osandufika kweli khaya sijoyine ngoba usubscribe, sikhulise eli khaya lakwaVusilanga ukwenzela uba noko eli khaya ibe likhaya elinesidima yale nto abantu abambalwa anze nimbalwa nime ebhayikoneni. Netoyitoyi nabantu abambalwa ayithathwa serious, masinyuseke. Singene ke entweni kodwa phambi koba singene sisakhumbuza wena mntu othi ufuna ukungena esikolweni. We repeat the same thing, is online. Bantu babuza, tata uBhele kuziwa ndawo napha eMonti, kuziwa ngolo zingaphi? Ufunda uhleli phaa kokwenu usebenzisa ifowuni yakho, omnye usebenzisa ikhompyutha. Le online uba seklasini ngoku ungekho seklasini. If you want to ask a question uyabuza, if ufuna uphendula umuntu okugqiba ubuza, yinto elive. Ziyafika ke ezi zinto zabo Zoom, ubuninzi bethu asikazazi. Sebenzisa yona ke uZoom. Ifom ise-active ke abantu abahle, iyayeka uba active nge-month end because isikolo siyaqala nge-first week ka-April. Sesisendimeni ke nalena i-group. Masingene ke emathongweni sitsho esi sichazi-magama. Siyaqalisa ke mntana omhle, asilawuli namhlanje, sichaza nje into ethile nje basisitsho uba ngokwe-context yethu xa umntu esithi ethongweni uvuke nezinja, kuzawuthwa zizihlwele zakokwabo ezo. Ngokunokwethu thina bathetha isiXhosa kodwa bathetha isiZulu bazawuthi zintshaba. Ukuba uvuke nenkomo, omnye athi uvuke leqwa yinkomo, ndivuke ndibona inkomo, inkomo nantsi ndijikile sindlu, zizihlwele ezo. Abanye bathi ngumsebenzi wabantu bakokwenu ofuna uba mawenziwe. Umntu othi uvuka nemali ekhanyayo, all cultures including abantu abamhlophe bayavuma ukuba xa imali ikhanya kuthiwa ngamathamsanqa lawo, yintlahla leyo, kukhona okuhle okuzayo. But I'm aware kwezinye ii-cases kwakweli lethu ilizwe kuzawuthiwa imali ekhanyayo ichaza izichitho, ichaza ukufa, ichaza yonke le nto ingekho rayithi. Size kwimali engamaphepha. Yona imali engamaphepha sithi nayo yimali. Le mali engamaphepha umntu uzawuthi xa evuke nalo elo thongo uzawuthi ndibona imali eninzi, ndibona imali. Omnye ayibonise etyesini, kwatyesile, ufumanisa ityesi yakudala, ezaa tyesi zootatomkhulu ngoba besiya ezinkonzweni okanye ngoku utatomkhulu xa ephuma esiya etawuni. Omnye ayibone le nto, sorry man, not ityesi, ndizama uthi ibhegi, leza bhegi. Kanti omnye uzayibona ikwikheyisi ityesi, ezaa tyesi kwakufakwa nengubo ngoomakhulu, kufakwe nempahla, itshixo ibe neqhaga, uyibone iphuma kuloo nto. Omnye le mali uzayibona eyomba, ingathi njengoba esomba nje kuphuma imali. Omnye athi le mali njengoba ndihamba nantsi ndiyayiqokelela, nantsi le mali. Yimali leyo, xa siye sithi iza kade loo mali abantu abadala ifuna siyicengele. Kubekho ke ngoku le mali izi-10 cent ezizibrown zimdaka, kuthiwa ke yona yimali emdaka leyo. Ezi mali ubuya ziqaphela, masiqale kulikhanyayo. Le mali ikhanyayo yile naxa sisebenzisa amayeza, naxa siyophahla, naxa siyaphi, naxa sithethe emakhandleleni sisebenzisa yona. Leni ngamaphepha yile abantu abangqusha izibunge, abantu abenza into zeziphondo bayisebenzisa because imali leyo, zimali ezi. Kodwa lena imdaka yile uyisebenzisa emayezeni amdaka. Yile uthi xa ugqitha kwindawo ethile umntu ebegqiba ofutha kukho amanzi naloo mali imdaka, kuthi hayi suyichola ukufakela isichitho. Kanti umntu othi uvuke netoilet ituwa, kuthiwa sisichitho ke eso. Kweminye imizi kuzawuthiwa ukhona umntu okhulelweyo apho, omnye uzawuthi heyi ndiphuphe ngathi bendiphethe ituwa, ndingathi ndiyayipixa ngezandla, kodwa sisichitho. Okanye kuthi ukhona umntu okhulelweyo. Impethu ke noba ujikele kweyiphi ikona, nabantu abamhlophe bathi impethu ezi yibhadi leyo, sisichitho eso. Ukuba uzibona usexesheni,
Ukuba sexesheni ke abantu bayitolika ngokuyitolika, abanye bazawuthi khona istage ogqitha kuso. Omnye uzawuthi estage ugqitha kuso sisteyiji esikususa ebuhleni esikusa ebubini. It means ubomi bakho kukhona apho uzawungena khona engxakini. Omnye uzawuthi hayi uphuma engxakini ungena entweni. Omnye uzawuthi sisichitho. Iya ngoba uyilawulelwa phi ke mntana omhle, and ne-context le mhlawumbi itsho incedise ukubana xa ubusithi ubusexesheni ubalisa istori bathi bakwenzeka ntoni ngawe. Uba siyagqitha kuleyo, amanzi amdaka ke akho mntu ungayazi into amanzi amdaka uba ngumgqwaliso lowo, yinto ethi ikhona nje into ekujikelezayo engekho ntle. Kanti uba sithetha ngamanzi angcwengileyo, amanzi angcwengileyo bazawuwabiza ngowabiza ke. Abanye bazawuthi xa uphuma amanzi angcwengileyo isenochaza uba kukhona uxolo kuloo ndaba ingenaxolo, ukhona uzinzo kuloo ndaba ingenazinzo, kukhona ukuyondelalana kwezinto. Kanti abanye bazawuthi lubizo lobuprofeti, abanye bazawuthi yintlahla le, ngamathamsanqa athile la akujikelezayo xa ubona loo manzi. Also depending ke kwi-context yala manzi, sometimes la manzi kuzawuthiwa zizihlwele zakokwenu ezi ezikuvizitheleyo kuloo nto yaloo manzi. Ukuba sithetha ke ngoku ngokulala nomntu, akho mntu ungayaziyo ukuba ukuphupha ulala kuthiwa sisilwane, impundulu leyo, zikhona into ezikujikelezayo zasebusuku. Xa siphinde sithetha nangale usana nalo, ukuphupha amasana, ubeleka amasana, uhleliswe namasana ude wancancisela amasana, isekwayile nto ifana nokulala nomntu. Xa siya kulena ke yebhasi, sikhe sayincokola ke ngoku sasihlalutya ibhasi. Abantu xa bechaza ibhasi bathi ibhasi ichaza isifo, ichaza ukufa, ichaza into embi. It could, but at the same time ibhasi le is a public transport, is a mode of transport esirelaya kuyo thina bantu bangenazo iimoto zethu. Sisebenzisa yona, iyakuthatha ibhasi kule ndawo ikuse kule ndawo ifuna uya kuyo. Yibhasi leyo sesithi kufuneka umamele i-context yethongo, because ibhasi lena yinto echaza. Umzekelo, khona lo owayezibona ingathi uhamba nodadobawo wakhe, ubona nenkomo apha baye esikolweni, yinto emsa entwasweni kulaa context yalaa mntu, yinto ekusa from one place to the other, ibhasi leyo. Sithethe ke ngeziqhamo. Ukubona iziqhamo, what is common uba kuthiwa kukumitha, but you must also check the context yeziqhamo, because masisidibanise izinto. Omnye uthi ndibona iziqhamo, omnye uthi heyi ndibona iveji, ingathi kulinywa iveji, ingathi le veji yintle, ininzi le veji. Uzawuva ke ngoxa sekuthethwa ngazo ezi zemifuno bazawuthi kukufa. Look at the context. Iziqhamo okanye imifuno, iziqhamo zii-fruits, that's why ikwazi uba kumitha, ziziqhamo zaloo nto ibineseed, loo nto ibityaliwe, so now you are pregnant. But at the same time, if there is an idea that you are working on, it could be fruits zayo. Same thing as imifuno le. Ukuba ubona le veji ingathi sakhula, le veji nansi ininzi intle, ikhona le nto ikhulayo obhizi yiyo. And ixesha elininzi umntu xa umxela athi oh yes, into ethile endibhizi yiyo. Ezi fruits ke, ukuba wena ungumntana usengumntana esikolo, it could be progress esikolweni, ukuthi iyakhula le nto yakho yasesikolweni, noko awujikelezi endaweni inye. Sigqithe xa sithetha ngemililo, yathanda kuba xhaphakela ke abantu, ingakumbi aba bantu umntu athi ndaleqwa zizinja, ndaleqwa yinkomo, ndabona umlilo phambi kwam, ndathi xa ndigqitha nanku lo mlilo, apha endleleni nanku umlilo emacaleni, nanku umlilo, unalo mlilo around yena. Lo mntu ixesha elininzi uyayazi le nto ifunwayo. Lo mntu le nto ifunwayo kuye uyayazi, akade ayenze qha. Uzawubona le mililo ke ngoku, kuzawulandela imbovane, emva koko kuzawulandela ungabikho kwemali, kuzawulandela ii-problems, axabane nabantu, axabane everywhere, aphelwe imisebenzi, atshayiswe ziimoto, kodwa ke akade enzakale. Yingqumbo le yabantu abadala. Abantu abadala abaxolanga and kudala benkqonkqoza, nguwe lo ungamameliyo. Sigqithe ukuvuka ingathi ethongweni ubusinda.
ingathi bendisinda lo ronta, ikakhulu basinda oronta. Omnye athi ingathi besihleli kulo ronta ingathi siyasinda. Okakusinda kuthiwa ikhona le nto ufamba uyayenza inoba bumbele kobuntonjane. Omnye ingakukuluka, ikhona le nto efana uba uyayenza ekususa kule ndawo ekusa phaya. Omnye ke xa eyilawula, ingakumbi kwecala lase-KZN, once upixe ubulongwe ingathi ubusinda uphethe ubulongwe, bathi kufuneka uhlanjiwe. Yange-context ke mntana omhle, listen to lithini ithongo. Ukuba lihlalutywe rongo lawuphinde libuye because abantu bakokwenu bazawude bakusondelise emntwini ozawutolika le nto bayifunayo. Sigqithi ukuphunyelwa ngamazinyo. Uphunyelwa ngamazinyo iyaziwa ngabantu ukubana si-stage. Amazinyo mos ukukhumka xa ukwi-age ethile kuphuwa amazinyo athile, siqale ngezaa milk teeth, uhambe uyotsho kwezaa wisdom teeth. Yinto ekususa kule level, ikusa kulaa level. Itsho ke le nto yophunyelwa ngamazinyo ukubana kufuneka usuke kule level uye kuleya. It could be bafuna wenzelwe imbeleko okanye ufuna wenzelwe intonjane, kodwa yinto efana uba ikususe kwinqanaba ikuse kwelinye. Andithi xa wenzelwe imbeleko that's a milestone ngokunokwethu, xa wenzelwe intonjane that's a milestone. Ichaza loo nto. Sigqithe ke ngoku siye kwizihlangu. Izihlangu, omnye uthetha ngezihlangu ezintsha, omnye uthetha ngezihlangu ezidala. Ndivuke ingathi kugcwele izihlangu ezininzi ezimdala ezi zihlangu. Iba nganalapha epasejini ndiyazibona ezi zihlangu. Izihlangu ke kuthiwa ngabantu abatshoyo kukukhula kobomi. Xa ubona izihlangu ezintsha ithi loo nto leyo uya kwindawo entsha, uya kwindawo entle, khona apho uyakhona. Kanti xa zimdaka ezi zihlangu, xa zindala, ithi ubomi bakho noko bubomi obuzawuhambe bambe bube bubana. Omnye ke umntu uzawuthi xa ichazela ngezihlangu, uthi isihlangu yinto yohamba. Isihlangu xa uhamba ngezihlangu ezindala okanye xa ubona izihlangu ezindala, ithi le ndlela uyihambayo hayi kudala uyihamba and futhi iyakukhoboza, imeko yakho ayisekho ntle nje tu. Kanti xa izihlangu zintsha, ithi le nto, yaqonda mos nawe xa unxiba izihlangu ezintsha uba ngathi udamsela kamnandi, ube ngathi uyabhampa, zide zibe ngathi apha ngaphantsi zineetenesi. Uyayibona mos izihlangu xa zintsha, ithi loo nto ubomi bakho noko khona into edibanayo. Iphinde nje basitsho uba le nto yinto yohamba, yinto ekusa from place to place. Into ezihlangu ayikusi ke into ezihlangu ezindala. Izihlangu ezindala ude kwawena ube neentloni ngazo, kude kuthiwa heyi uhambe ecala kwesihlangu okanye uncamele ushiya isihlangu because imeko yakhe noko ngezihlangu ayikho ntle. Kanti xa zintsha noko naphakathi kwabantu banesidima. So into yobona izihlangu ezintsha is a good sign. Sigqithe ukuzibona ingathi apha uyahlatywa. Sike sayithetha ke lena yokuhlatywa, sathi apho ufakwa iintlanga, sade sathi xa ukhupha ulwamvila ukhupha zona ezaa ntlanga. Kanti xa udutyulwa kuye kuthiwa ke ngabantu abayichazayo uyakhafulwa wena. Lana mayeza osetyenziselwa wona ngala umntu awakhwaza ekude, whether ukukhwaza ebhekileni, ukukhwaza xa ephalaza, ukukhwaza emlilweni, ukukhwaza kwiloo bhotile yaloo nto. Yiloo nto iyiyo, uyakuvuthela kubi kuwe, bakuhleleli ngamayeza. Funeke ngoku nawe uqokelela wako wenu, nawe ugibisele. Ukuphupha usesikolweni, hayi ke lena into akukho mntu ukhayitolike ngenye indlela. Inye indlela echazwa ngayo ukuba wena ujikelezwa yinto enentwasa phakathi. Sigqithe ukuphupha usitya. Ukuphupha usitya, we also need to look at the context. Ukuphupha usitya kuthiwa uyadliswa. Sikhe sathetha ngelaa thongo apho uphupha uphakelwa ngabantu bakokwenu. Kukhona uphupha usitya esi-reward. Now you are rewarded. We need to look at the context uba utya xa bekutheni. Omnye uphupha ingathi kugcwele apha, kugcwele abantu, ngumbono mxesibe, ingathi kuphakwa ipleyiti, naye aphakelwe yakhe ipleyiti njeba kugcwele ingathi uyatya. Ayikokudliswa oko. Masigqithi. Ukuphupha uxam okanye ingwenya okanye ifish, kwi-context, ukuxama ingwenya
zihlwele zasemanzini. Ifish sihlwele sasemanzini, but ifish iyakwazi nayo ukujika-jika ibe yenye into ngenye imini enobambi, because ifish kwale yenye izinto esinukiswa ngazo, sigqwaliswa ngazo. Ifish le ide abantu abadala bathi ayingeni emayezeni because iyawabolisa. So ifish le, depending on i-context, isihlwele sasemanzini, but depending on i-context it could be enye into. Sigqithe xa umntu esithi ndivuka ndibona ingathi kwakhiwa indlu, ibintle le ndlu, yakhiwa le ndlu ingathi izawuba nkulu le ndlu, kuye kuthiwa likho lihle elo thongo, kuye kuthiwa ikhona into enohambe kubekho umntu obhubhayo apho. Ukubona unyuka intaba, ukunyuka ukuyibona laa nto uvuka ingathi ubuleqwa, ingathi ububaleka eqhineni, ubaleke udinwe. Heyi, abantu ingathi bayakufumana aba endibona badinwa, ude eliqhina ingasuke unyuke ngomva. Sesisuka ke kuloo mathongo anjalo, bubunzima ke obo, kodwa ke ukuba ude woqabela, it means you will overcome. Sigqithe ukuhamba edakeni, uyayibona mos ukuhamba edakeni kuyafana nongakunyukela qhini, uyasokola, iinyawo ziyatshona, akuhambeki lula. Itsho naloo nto bukhona ubunzima ozawudibana nabo apha endleleni. Sigqithe ukuzibona ingathi ubuthenga iimpahla zonxiba, uzibona uba bezintle ingathi zizikwiplastiki yakwabanibani. Yinto entle leyo ukuthenga into ezawukhavarisha umzimba wakho. Iphantsi ufana nale nto ezazihlangu ukubana ndivuke ingathi bendiyothenga iimpahla, bezintle ezo mpahla. Lithongo elimnandi elo, kukuchaza uba ikhona into entle ezayo, khona amathamsanqa azayo, kukhona ukukhuseleka because impahla iyakukhusela, impahla iyakukhavarisha, impahla ikunika isidima. Abanye abantu bade bathenge ezithile iimpahla. Vele masipheze mani, sawuphinde sihle ngale nto, ininzi le nto, ayonto kabheleke lena, yinto ethathwa kwezi discussions zigcweleyo, yinto ecommon, yinto eyaziwayo ukuba uya kwezi ndawo ezihlalutya amathongo, ndiphuphe ndiye esikolweni, kuthiwa yintwaso. Ayonto caba yawuthi icingwe leyo. Sithi masiyeke, sizawuphinde siqhubeke ngalena into emva samane siwahlalutya la mathongo. Xa ibe khona itshansi siphinde size kwesichaza ukwenzela uba nawe ukwazi ukuzi-andastendela le nto, omnye akafuna ude abhale apha. So kule veki izayo ke sizawuphinde siqhube ngaba ohlobo esiqhuba ngalo yotolikela abantu. Masiyekeni ke namhlanje, khasitsho noba ngulo singaphi, Sunday the 7th of March. Siyenza ngabom ke le nto mane sichaza idate for purposes of ukureferensa, because I was alerted zezinye students ukuthi they reference ezi videos ingaske ireferenswe nedate, ititle yevideo, ukubana ithini i-URL extractwe kuyo. Yayibona moselaa ndlela yokureferensa xa umntu efuna ureferensa. So today the 7th of March, ngomso yiMonday, sabe sisiya evenkileni kwa-my friend, sithi okwangoma siyeke ilale Camagu.